Tam sim ntawd kiag xwb ces Tub Tuam Looj thiaj li txawm txheev kiag khawv koob peb zaj tag nrho xwb. Ua cas nyob rau hauv qhov cub ces rab riam txawm cia li co ntseeg mos nyoos, tus qhov riam mas co ntseeg mos nyoos cia li tawg tib teb nruas phaj ntawd xav ua nws xim taw mas ya liab vog, hluav ncaig mas dhia liab vog rau ub rau no, rab riam cia li ya tib rab tus yees ntawd rau tod, tib rab riam mas liab ploog xa nrov nplwj rau tus dab tsov cuam kaus siab, xav ua nws tus dab tsov cuam mas quaj tib suab nrov tsis nrov, lub suab thooj li npua quaj ho kuj tsis thooj, ho zoo nkaus li dais quaj los kuj tsis thooj thiab. Ces txawm cia li quaj teb dhia tawg plo xav ua nws hav ntoo mas co qeeg txag, cov hav kua txob mas dam ntsuag qees rau pob nram hav dej, quaj xav ua nws hav yees du mus rau pob nram ub uas yog qhov chaw Tub Kus coj nws los lawm no na. Nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd ces kuj yog hais tias Tub Kus tseem tab tom muab rab niag phom coj los mus kuam tau nkaus kiag rau ntawm ib tug ncej ntawm lub tsev pheeb suab ntawd.